Bahai khe charwkya. Ani khorang khe bo phaio, ani khorang khe bo phaio. Ano kosor khe phaio. Phlai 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 khe hor rogo. Gudung gadang rok. Ani khorang rok, darni khorang rok khe hai. Tong phaibai mani. Doga rok tong phaio hor rogo khe hai. Gudung gadang khe khorang solai molai rok khe phaio. Oro burasa tong oro nokni phaikha no. Oro thuk thuk bwswk dor wngnai ta. Uff, kirima singsa. Ang khe si soni rok kwphai tongo samanliya. Jolima rok. Kisa kisa hai tension rok ma ka kamani. Pressure wngphuru khe soni rok de halang hisma hasi. Uff, ta kaisinai. Tongjaknai bo kwrwi kha. Biyang thangsinai da. Burasa dongor no bo mwtai hino bai khe. Aroni swkang rok ni uana sogo. Thikna nairai nai khe bo burasa mwtai hi akrai dorma hi sajak hai. Rang pisa bo kwrwi bo khaimaya kho. Nokhorok bo khaimanai ta. But tong but. Mwtai hi oro akrai wng tongphai baila. Yang. Mwtai hi akrai. Oro khe but tong but. Mudra se naisidi. Bo hai nok si tongjak khong khe bo boro naisidi hwnang bo. But bai phaijak. Ha? But. Ayang bo barinda khaiya nangnai kho. O barinda khai se current pha pha khe roi si. Uro si yapari mudra khai si. Uro kuar khurui si. Pengki si ma khaina. Haya khe baba ang twi si khok manliya khe ba. Bai khe tong sinai bo. O ro tong sinai ko. Ai bo mudra ma khainai kho ble. Nwng mudra khai khe swkang se naidi phaijaknai. Horo horo khe phaijago. Oro harak oro ule oro bo khachijak. Hwnkhe uyang bo khachijak. Uyang kaisa khachijak ya. Phairok tongmaliya na ble ya. Busu kongnwi toi phai naituk laima simo maya kwrwi. Sijo hakorok si. Oro khe mudra khaijak bo ha manliya. Jiga de. Maisa sijak ko. Mole. Bo no kepet pai bo ho moso ba. Aswk siphi. Hai rok wng haya do. Te ang tamo jugal ma sinai bo. Wngsa jugal ma. Tamo ang jugal. Charo bai sinai sungu.